Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радта лӕгдзинады ордентӕ. Регионы разамонӕг уыд Алагиры ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Сергей Меняйло ӕдзард хъайтарты бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс. Загъта сын бузныг, райгуырӕн бӕстӕйӕн ахӕм хорз кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Сӕ хъӕбатырдзинадӕн сын скодта стыр аргъ. Уӕрӕсе сӕрыстыр у йӕ хӕстонты хсардзинадӕй. Нӕ хӕс та у сӕ лӕгдзинад ма рох кӕнын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указӕй ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй лӕгдзинады ордентӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты сӕ мӕлӕты фӕстӕ рӕнхъон Бураты Фидар, орден радтой йӕ идӕдз Тедеты Натальяйӕн, Капитан Сергей Висячы орден радтой йӕ идӕдз Галинӕйӕн, сержант Хъӕцмӕзты Артур орден радтой йӕ мад Елойты Ритӕйӕн, ефрейтор Тедеты Герман орден радтой йе фсымӕр Тедеты Азӕмӕтӕн, сержант Хуриты Рустам орден радтой йӕ идӕдз Гуырцъыты Алинӕйӕн, капитан Дзантиаты Аслан орден радтой йӕ мад Хъӕрджыты Зӕлинӕйӕн, кӕстӕр сержант Дойаты Эльбрус орден радтой йӕ мад Мӕдинӕт Хӕмӕткановайӕн. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ йӕхимӕ исы ӕфсӕддонты бинонты ӕппӕт фарстатӕ дӕр, бакӕндзысты сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс.